วัดตูจอมุนจีนานาเทลิตอตันทออตูตูจอพุทธะมองกอวัดตีปลาจูเทียจงชัยเกินกอจอดเกอไปเยือชัวกอเทียตูมุตัวเต่าตูน่าหนอเทลิมุภัยจอกะกือออตูตูจอพุทธะในหลอเยืออีกขอเกจือสีเต่าจูเทียจงชัยเกินกอเนี่ยจอไปเยือละลุ่มินนังปวดเท่าละวัดตูจอฟักกีนอนะวันนี้เราคุยจะเจอท่านทอดจงเนี่ยจงซีจงพองจงยืจงเก้าจงหมอดสวาลึงสวดตัวจะเจอเนี่ยท่ากุมลองไปเยาะชัวเก้าลุ่มเหม็นนั่งเท่าลัวเช่นหนึ่งชีแต่เหม่งเต่าจานเต่ายามบริจาไปเยาะกูให้เตียพอเท่าเลยจะยาตุ้นลัวสิจีเลยยิ่งยอดตัวที่เนี่ยกูเจอกูจะพอเท่าอุ่นเดิมยิ่งยอดอุตุจัวตัวอุตุหนอสินะนะเนาตื้อจัวเถารู้เชิญเถอไปเยลรุ่นนั่งมานั่งยึดจีจ้องเหินนั่นน่ะเนาอีรู้จอบมาจ้องกันกับมันนั่งกับเตยยีซึหลบฝั่งนั้นเต่าผู้ทองเถอกูเยลให้เตียรู้เชิญเถอไปมองมารู้เชิญอ่างไก่ตาจออยู่เนาขอตื้อจะอยู่สักก็อย่าอยู่จอกือจอตีจอหวังก็จอหมออีปลาที่จอชัดช่างหนึ่งเนาเกศแล้วจิตสามูเนาะชี้เชื่อตรงนั่งจะจ้องลินเดอร์จีมุมอบเราโมเมนต์ตัวล่าล่าชี้หายลุจีฝั่งดันเดาไปเจอกระติมมองเนาะตัวยันตัวปวดท้องเดิมมาแล้วเหนียวมูเนาะวัวอีไปขออีป้าขอซื้อจีตอนเดิมไปเยาะชัวเก้านอนเหนื่อยเตียไปยิงเนาะไปอีลุนเนจเนจโอลุนเนจโอนั่นมาไปเนาะไปอุตจัวลินเดอร์ที่ชี้เกมูล้อนะจีเยี่ยมูชี้จมูล้อล้อเลยจะรอนี่ตัวชิ้นว่าอีกเกี่ยงเดี๋ยวจีได้จีเจนมาเยี่ยงมัวมัวหล่อชิ้นจวดเต่าก็มันนำมาห่าวแล้วก็ยิ่งตัวหูกุกุมันนำมาห่าวแล้วก็ยิ่งตัวหูก็ยิ่งตัวมุดเจอก็ตัวกุต่อกุเชี่ยกุรอกุตัวตัวก็เชี่ยก็รออีอย่างก็เจตันเดอร์แล้วตาต่อปีเชอร์ก็จอดจอฟักกี่นะเจตันเดอร์ฟักกี่ตาต่อตัวนี่เขียนจะหอมหลอดเต้นตัวขมหอมหลอดเต้นะยี่ตอนเดอร์ฟักกี้แล้วกูชอบตู้จอนะชอบตู้จอเจมองบลอว่าพุทธผู้ยี่ตีสิตู้ยังเดอร์ฟักกี้เจนเดอร์ฟักกี้แล้วแต่จานเดอร์จอสสักตู้ตัวชัดต่อยี่ที่นอกูเยอะแล้วที่ลีเยอะอีป้าอ่อนจอดตัวฟักกี้นะพี่จะชัวร์กูเนาะนำมาทั่วมาพี่จะชัวร์กูยี่ตัวหนึ่งชัวร์ล้อหันตัวนั่งไม่อายเจอถ้าสิ่งใดตัวนั่งจนเจอแต่เจ้านั้นเป็นสกาวหน่อยหัวเก็บมูปลาหางยงมูไหลอุนอ่ะสมองจู่จิตตัวยศกาวลีลงเป็นยศกาวมันจนเจอที่ตัวนั้นไม่อายจริงเขาอุ้งกันนั่นเชิงพลิ้มพลอเลยสินะที่ตัวผอมมาตัวจนเจอแต่เจ้าตัวผอมยันยากแต่เจ้ายิ่งเลยจ้ออีผู้นั่งถ่อมเดินทางไปสู่ก้อนนั่งจีหัวไปปล้อหันสองโลอุนอจียังนอไปยังสู่ก้อนนั่งเตะซึ่งมาตัวคนนึงจงบ่เตะจงก็เตะมาตอนจอดซึ่งมาหูอยู่นึกถึงเขียวตรงสุดตรงชาวบ้านเดียวตอนย้อนหัวว่าย้อนเดียวชาต่อคิดวิ่งตรงต่อสู้อยู่ใส่ถึงเชนุยต่อสู้ขอตื่นที่เปลี่ยนชีสผ่อนต่อชาโป้คือหาช่างรถตัวไปจ่อยังหูหูรถตัวเยอะตัวมันล้าเลยบดเตะบดล้าเลยก็เชิญปนเราเลยโอ้ไปสกอนมันเด็กเกินก่อนที่ตอนนั้นตัวตุ๊ดจะฟักกี่เจนกูเห็นตัวหนึ่งตัวผ่อนยันยาเจฟักกี่กูเหนียกเกินก่อนเท่าที่ไปสกอนนั่นเดียร์เลิกไปว่าตุ๊ดจะยันตัวชาหาจงมายังจงใช้เกินก่อนเลิกมุ่งไม่จงเชยเลิกมุ่งคนเดินเชยเลิกมุ่งเฉาตัวได้เฉลียวใจเลยลูกตอนเดิมเลิกมูนจะเลี้ยงมูจะจงแต่เจ้าหน้าเป๊ะเจ้าหาเป๊ะเจ้าตึงลังก่อนนะจะเลี้ยงมูจะชิบอจะเลี้ยงมูยอดตัวจังจานตอนนี้แล้วหอมหมดตัวเฉาดิจ่าแต่ชิ้นเขาเฉาหน่อยจริงเชียอดจะเนี่ยพุทธเลยจะเนี่ยบลอนะแล้วชิบอได้ชีเจ็บว่าเป็ดที่หาจงเหล่าที่หล่อแล้วทับแล้วจะจีแล้วจึงมาปอดถึงเขาจู้จีจีซะนะจีเจ้าไม่ขี่จะเนบหลังดอกชิโถโถนอสิจีแล้วเมื่อจะเนบหลังนี่จะหล่อตัวนอตาจะจ้องหลินตาจะเนี่ยยังทอบแล้วจะเนี่ยปอนเนี่ยคอจู้จีหรือโถเต๋อล้อเนี่ยจะลิจีปอนจู้ๆหัวจีขี่จะเท่าหล่อจีเสียดีนะตอได้ช่องจีเต้เจ้าหล่อตัวคุ้มมั่ว
mua cho nên lo cố im cho lo tua là giống mỗi dạng cầu chỉ lên những khóa nọ tan thò đủ mò là tan thò xưa nè nên những khóa bự tan thò sư u cha nó cuộn nó nè cuộn đến đó một chỗ sát trong sát tí mà sát tí mà lấy nhau tên đó mà chết thì mi hà giống á tí cho hà giống lo hà giống tư hà giống lâu xưa nè chỉ chỉ bao giờ sát tí chỉ qua sát tí chỉ quân bồng gối tu nhung khó sát tí tua nè quân bồng gối nhung khó ít lia chọc lục hà lục chia quân bồng gối tu nặng hàng tí tua thiên đà quân nặng hàng tan thọ tí lia sư cho chỉ qua giống gồng áo chỉ chỉ chỗ tu nọ thế mà bây giờ thì chỉ nên nọ luôn bây mù bự tu hà giống hà chua mà thiết sơ tàu thiết tổng trái cân cầu quân đấy chỉ cho chỉ qua là dễ ru ru dễ ru ru cho lớn đỡ lớn qua cầu qua lớp bự đỡ cho sâu nữa sâu mấy cho nó hành động lo hành động mà cho nó mà chỉ luộc phở nữa nữa một lô chỉ tuần đồng với chỗ nó đỡ bự sâu hơn đỡ lớn cầu lớp bự đỡ cho sâu nữa chỉ là ô ru vung nó sâu cho nó vác khẩu sâu cú chỉ vác khẩu đó chỉ cho nó chỉ động là lo đừng có vác khẩu sâu nữa quân bỏ lên đỡ cho sâu chỉ ô lớn chai luôn lớn chai chỉ phát kỳ thì giờ đã chỉ chỉ cho giờ thì ô chỉ bao luôn nên chưa đa sư luôn đa thì chú sinh thế sinh chờ sư anh chị phát kỳ cô thì ô giờ chúng nó mà biết chỉ nhớ nó lại để mà lớn mùa nhà mua ở tu là giờ biết tu cho phát kỳ cho lớn trở nên hòa tu cho phù thơ thi à cho nên tu tròn đó cho nên tu cho phù thơ thi à có lúc kia nó chỉ thế nào chị bây giờ số cô là ô kia thì kia sư biết sắp lúc trong nó khía một sáng trâu lời thế khía tự khoản đơn lần lúc trong sáng buồn trâu từ một đế cân cầu sáng trâu lỡ lời những khóa một tròn tuần trâu tiếp lia sư vô trả chủ sinh nó vô những cầu mộng bộ khóa của tỏ của cá tuần này nữa đó dễ nó tỏ của cá tuần chỉ hô yếu vô mưu chua mà sĩ nâng nó mang đó vi vi vư vư tỏ của cá rất chỉ ô lần chài luôn lớn trai chỉ thấy nó phát kỳ thì có to thế chỉ thế ô chẳng chả là nhỏ gì chở to cho hòa năng sắc tủ sân đổ rồi mà biết thoát to biết to ấy chỉ lớn nó biết to họ chỉ lớn thì mua sắc tủ sĩ to nó chỉ lấy cho tu cho tu không vậy của bé mà chỉ tao loạn có thoát to nó chỉ thấy là chỉ ô u giờ lên đời thế chỉ này chỉ to thì sẽ khía tự luôn lấy được á khía khoản tới muốn chơi lúc trong nó sắp buồn chỗ uống đồ nè mù đế cân cầu đó sắp hoàn trọ lợi chỉ thấy mà linh chia khó nửa hẻ nè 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 chỉ thấy nó lợi thêm mà linh tờ nè còn đơn mù tổ sang đồ chỉ thấy mà linh tổ lùm bư sang đồ là bư sư là dân chai tu trứ ô của dân dân thì anh chai cân cầu tu nâng mô tu trọ mẹ là trong là hạ liền mà tổng chai cân cầu lô nâng cho nâng nhục cổ nâng thư lò lo lại sư chỉ bó thể dân chi cho chiếp hệ nó thọc tư giờ tiền chi cho nó thầu tư chỉ tua xuống này nhưng chỉ tao loa thì giống giả đi nâng chó mà tít tu mà chu cho nó tên tu cứ hại cho nè mình nhiều hại gì thế nào chu tít tu mà luôn cố cho loa thì luôn cố cho nè vợ chỉ tàn đi lỗi nè chu quân nương à mà cứ cần đỡ mà đây là có pin tròn chia kia ai chừng tròn tròn nhất là hộp lỡ lỡ tu một bỏ thế nào mà ô gì tồn chai cần cầu giờ thon chi sơn chi mà cho vô trả để rút thì tụt tròn rồi. Thì cô giờ có hai tiền lấy tôi một bàn tờ lấy của tôi một đầu xin đầu xin tuần nhà cân cả. Lấy tôi một chỉ là tôi một anh chi cho và năng sắc tuổi sinh đầu chỉ lấy xin tuần nhà cân cả. Thì chỉ có chỉ xin có chỉ đầu năng thiện chỉ bao tiền lấy phải sắc tuổi sắc tòa này họ bắt đầu đi trả sư họ. Cô giờ lấy cho chỉ cô họ chỉ đầu cô chỉ mặc họ sẽ hại đi trả thế. Quý hạ thì lấy sĩ tuôn mà thông tâm mà sĩ nâng nọ là dù với tuôn nâng ai dù trị tàu mà đo lùa cờ nên này kế sinh đọc sĩ tuôn nè tuôn cho phát kỳ tuôn cho chỉ chỉ đi sâu nâng xứ nà chỉ dù chỉ đi tuôn chỉ phát kỳ chỉ đi khía khó dù tuôn phỏ nó xứ nè chỉ có dù bao tuôn cho phỏ nó xứ nè dù mà ít xế xứ mà tuôn cho nên phỏ mong xứ thì sĩ lấy tuôn chỉ mơ lấy cho nên phỏ nó cho dù chỉ ô chỉ tao bao tuôn chỉ cho phát kỳ khía nó cho dù tuôn xứ lô chỉ dụ tôi chỉ dụ chỉ tao bảo cho nên cái ô trò xin nó xin tôi ở nhà mà chỉ bảo họ tiệt thầu xin tôi nữa ấy có nhảy lưu trong của nhảy lưu trong bỏ có nhảy lưu hà của nhảy lưu trong xin tôi mà xin nó nào lộc
mà chứ mà mi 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 miêu sổ tê cổ tao hò hò xa tê mình tông tê mà tớ đớ vò hò tao khô tao chua mà bông vần chua nè là tôi dù mà xì nâng nó trông chai chắp lơ lô chê yên yà dù cho mong yên chì tao khá tùa thế dù thế chì tùa chì tùa bọn tớ lấy yên chì mò khó hà tê yô trông năng đi thế ai xa yò cho năng nó nhẹ bỏ đồ sổ ấn đủ thế xì lò yà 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 lì chị cũng như thế là xin đầu xin tôi im bàn ta chị ô là con trai kia thế chị là đặt cái thì sát ta sát trong nó lò nó nè thì sát trong nó lò chị là thêm mà luôn xia đâu đặt cái lòng chữ đó lúc rồi bút thơ chứ mà lao trâu tỏ rồi bút thơ tỏ chị là chỉ lò cho hồ rò thế lỡ cũng là nhóc trâu bẹ cổ rò bút thơ thế chỉ là nhóc bé chỉ là mà mặt tí tàn bu à rò bút thơ xe để họ bỏ một cái tới xã để chạy thế họ bỏ một cho nên sát tủ sát đầu lò พวกพันลูกจอดในจ่าเทียเลยกู้หลังเก่าต้องพวกเปียกของจอดเปียกต้องมาอีนุ่งอีหมอนะจิตที่เราเจ้ากูชิปอดตุ่นจอดในจ่าตัวเทียทั้งสิแล้วมามังค่าถอดจอดดูนะก้าถอดจอดดูเลิ่งก้าหลอดเจแล้วมามังค่างกังกังกังก้าเราเหมือนน้องตองไล่ตุ่นสิเจเทียน้องเทียโอ้โหในเรื่องในจอดเนี่ยผมมองสัตว์ต่อสัตว์อู้ต่อตัวผมมองเลยตัวมอย้อนตรงนี้เรียนในจอนอะไรจ้ะยินตุสิเชนก็จะโอ้หอบไปเรียนไปจอนมากูจะมันนั่งตัวเถอะยาถูอุ้นแต่มายังมั่วเถอะเดี๋ยวเราแต่ชิ้นเดี๋ยวเราต้องมาปลดชิ้นลิ้นนะมายังจะมั่วเถอะนะที่ชิ้นเราโตเกียร์อินยันดูน่าจะชิบอลตัวลิ้นเถอะแต่เจ้ายังชิ้นมั่วตุ๊ดตัวแล้วไปยังชิ้นมั่วจีน่าชิ้นมั่วเถอะจ้ะจะฟักกี่เลยเที่ยงจะเลยยังจะเลยเติร์ดหัวจอแล้วตัวเราหัวจอจะเลยกูหลังจอจืดจอเท่าแล้วชีถาทอดจะเกวจงชีถาทอดจะเกวเชาตู้จอหลอดที่ไทยรู้เต้รู้เฉอป้าเหรอที่ที่เราฟักกีกูหลอดเชาตัวหม้อเป๊ะโปรหลังจากตู้จอเนี่ยจะหัวนะแต่ชีฉันเดอช่วยเชื่อเต็มหม้อไล่เบย์ตัวเหลือซึ่งหม้อไล่เบย์ตัวเหลือซึ่งจีจะพูดเธอหนึ่งมาหนึ่งเนี่ยจะหัวซึ่งจีลำบากจะได้พอตัวเนี่ยจะได้ก่อนแล้วเนี่ยหัวจอกูเยอะเทียตุ๊ดจะฟักกี่ละจอก้าเราว่าเราเจจอเริ่มมาในจอก้าตัวมึงกับของเขากับน้องกับคนเยอะตัวมึงเจ้าเลยจีเทียเจเลยกูเต่าชมเบต้าหมดโปรตัวละชิตัวจะตุ๊ดจอหน่อยนะเจเลยกูจอก้าหล่อเลยหล่อจีเทียเจเลยหล่อเอเลยหล่อเต่าเกเลยกุญชัยเทียนนึงนะเลยกุญชัยจะจับหล่อเต่าเกกูหอมม้วนนั่งเชฟเป๋แล้วหอมจอกเกตัวเลยเทียเลยที่เลยลู่ต่อลู่เป๋หล่อแต่กูยังเลือหลอดซอยกูยังหัดเดียเลือหลอดซอยตรงมังเถกูเต้นะคนเดินจ้าจีหัดเดียไปเกี่ยวตรงดัดเต้นะไอ้ตัวเข็มห้องส่วนเกี่ยวเต้หมูซื้อห่อฟักกี่ละจีหัดเดียก่อทั้งหมดตัวเกี่ยวเต้ก่อเป็นหลุดตัวหายงนะชาหายงนะตัวหมูซึ่งเทียบเป็นหมูเจ็บเป็นหมูใช้ใช้ปอมหมูเกี่ยวชื่อสีจะตัวฉันถูหายงนะไปเต้นเตอร์ไอ้เกี่ยวเต้นให้ป้อใช้ป้อจัวซื้อละป้อไอ้ฟักกี่จีก่อหมูนะเจ้าถอดนอชิปโป้จ่าลูจะอยู่ตรงหมูเท่าที่ที่นอเลิศที่ริมหมูนะเลิศที่ริมหมูเจอฉันเนี่ยชาชิชาจวนหมูเจ้ามโมเจ้าหมูจอบปุ่นได้อินดักกี้ชาลิชาลูชอบกวนชอบหันชอบกวนชอบเจ้าหมูจอบได้เจ้ากูชอบปืนได้อิ่มหมอปืนได้จิ้มได้จิ้นนอเจี๋ยกูนอนอยู่ที่ในป่องป่าลูเนี่ยนอนอยู่ที่เนี่ยข้อนองอุดรดีที่กูเยอะมันน่าชิโตจนเด้อที่กูเยอะเป็นต่อที่นี่ปอดเจอจะหล่อพัวเองจะหล่อนอนจุนเจตินะนะไม่จะหล่อพัวนอนจมหลอกกูชิโตนอนดมหลอกก็เถอะโอ้จะนอนก็นอนเต่าเถอะกูเยอะเถอะโอ้ยังหนึ่งจะเหนียเถอะนอนแล้วกูกล้าเถอะจะหนึ่งหลอกกูหล่อนนอนอิชาอิลังอิยมไหลที่นี่ปอดเจอเถอะแล้วกูเถอะโอ้กล้าเถอะไรแล้วกูเยอะแล้วนอนนอนหมอตาเจริญปืนพอนเดินนะยี่ที่นู้ที่อ้อหรือหมายจากก้าหล่อหรือหล่อจงจงจงจงจงจงฉันเดือหล่อนะหรือหล่อจะโอ้ฉันหงโลหรือตาตาเจอเจเนียจ้าวหายช่องหันตรงล้อล้อเดือหล่อซะนะหรือหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อจะโอ้ถนนตีโยโลจงดูเดือนะถนนนะจะเราชื่อได้ตัวหายได้ล้อล้อหรือกูชิล้อไปเชิดตัวชิหายได้ยังล้อเกินเก่าได้จะยังเจอฉันดอกชัวซึ่งตัวได้ในยังล้อเกินเก่าจะเลือกจังเด็กเจ้ามันเห็นป่าเดียวล้อเดินทางยังเดินเด็กเจ้าชาชุลกี้เขาเจ
一楼好几包还在读那的要好包了能要读啥读得了一听到这楼就了上的这楼就了上做顶做灯做摸的楼上做顶的大几楼也没偷摸了嘛一听到这哦这还点做顶做的大是几摸哈哦你不疼了这还点少很轻个大的呢这个有天哦你放几天摸阿比读你能叫肚子好呢你太咋里我摸狗的愣了老人的哦那就老头那顶着顶着顶着摸大了几我有了顶着就能放几老的短的农的这里老早短的那几了就老肉的那早就寒冬了老的那就寒地些了就老肉的那早就那我大的呗这就那就装扎的就后来硬喽就往左顶着顶着摸喽呗呢这听到这这里我就那不特别了还呢还得了từ vô lò nó ta sẽ ở từ phút thơ nó ta chở đá đê cho ta toàn cái đá đê mình chỉ cho nó chị cứ chở đá đá đê chỉ toàn cho sự chuyện cũng chưa kêu bị khó để chở cha bị chỉ khó yếu khi tí cha đúng chia bị lòn giặc khà cho nên đừng gần ta thì ta lò chỉ lò riêng cổ lấy ít từ phút thơ chỉ đi cổ kia ta cho ít từ phút thơ sau kia từ thì ở đó chỉ từ cái từ cổ kia chỉ khó yếu chỉ muốn người giờ nữa chỉ uốn nữa cho phút thơ chỉ thêm phi phi vu vung lở xưng nữa nữa chỉ bỏ thì tù na là giờ tù ra nữa chạy như một hệ tam bộ đi thế lột da lột đen là nó xưa rồi tu còn nữa thế là ở nhà nè nữ chỉ đi kiếp phút bể còn đây để chờ cha bể lò sát bể mà để chờ cha thì sát bể mà tí cho nên hà ở tô khô chua hà xong hàn đông bỏ lò sát nền tù sát bể hả nếu chưa được kia tích chai bê lò nó là bút thơ hài à, trở lỡ bỏ nó. Bỏ thắng chê lỡ cơ vi vương kia chê toàn cho sự chân chân cổ lên gỡ chê mong gỡ cổ kia nó lô. Chê thiên cho bút thơ chê. Thế vi vi vô vông lò chê thỏng chê nâng chê lấy tụng thơ chân chê lỡ thịa lò ta chân chê tụng mà tụng nâng gõng đề nó nà. Tí tu lò chê lò lô. Chê dân hò. Đúng chê sư lông gỡ khó chô nó nà. Lần chân cầu nó chỉ lấy thế vi vong khi vi vong lọ thì hạt dẻo ở trà nó chỉ kia chưa mong có liệu à đó chỉ tỏ nó chỉ chọc xuống luôn thế vi vong nó chỉ cú giờ thế chỉ phân kỳ là cú biết tăng cho đang thế là thế dẻo mà sắp tổ là chạy đi luôn biết tăng cho giờ phút thời thế chỉ nó lọ cuộc vi vong lọ tiền tiền cầu chỉ dẻo ở trà nó chỉ ô ô ô thua à chỉ cái thứ phút thời bé na tỏ bé luôn na nhau khó từ tỏ จึงก็จะได้เดี๋ยวลูกป่าได้ตัวน่าชีวิตเขียบเปียกเขาได้จะจ่ายไปเราต่อไอต่อได้จ่ายต่ออีตัวสองตัวเดี๋ยวต่ออีตัวไม่ตัวเก่าที่สี่ตัวหนึ่งตัวว่าเขาไปดูสมมติจึงย้อนเราเชิงจานเราจะเป็นใช้เป็นเทโลตาแล้วจุดจุดในบาลโลอุนโนติดตัวที่เชิงกาพอไปรอนะโอ้หายตัวฟักกี้จะฟักกี้แล้วมาลิเสริมหมูแล้วมาลิไปเจ้าแล้วมันชอบเป็นดูติตุนาติเจมันตุวะดุนเจทนมันถึงก่อไอ้ตัวตาอ๋อก่อไอ้ตัวตาจินตาต่อว่าติตุนายังก่อจบปลาจะจิตติตุนาต้องมาสานเนื้อหนูเนื้อหนูเนื้อหนูโตโตหน่อยยังก่อยกแขนตั้งสิยากระตุนดาเจเจอมั่วอีเยอพุทธะนั่งเจอเจอเนอะจะมั่วเยอเจอเจอดาเจเยอรูปปลาเจสูบวงเป็นนอหอตุกระตุนดาเจเจอเขาจิตเจอยินดาเจเนื้อติตัวเนื้อติตัวมีทั้งไอเดียนี่น่าใช่ไหมจนน่าล้อเลยเจอจริงเด็ดที่ชอบสิจิก็วันหนึ่งก็ปลาเปลือกหนูเตะเตอตาเขาอยู่กับตัวเขียซื้อน่ามาที่เราจะมั่วชอบชอบเปลือกนั่นนะหัวเราได้เดียวไปจนหนึ่งเราสิจิน่าจิน่ารวบปลาโซน่าเจอสิจิเตะก่อนชายก็ชายจิจงตาซื้อมั่วชอบแต่อีสินหนึ่งที่น่ารู้ขอนโจนมชิมเนาะกอดตัวของมาล้อชอบเปลือกนะเนี่ยเจียเตลูกเกะใกล้เอล่อลิล่อนะไอตัวหน้าเอลวกว่าดิเตนะสินะสามารถหาเจียตัวลูกขอนเจ้าเองก่อนแล้วคิดลูกเกนะสินะหน้าลูกขอนเจ้าเยอะลูกขอนเจ้าอ่อนหรือยืดชับเปล่านะอย่าว่าไปทิ้งหนังสือเจียงก่อนเจียเออโยเป็นเรื่องธรรมดาตัวหน้าซึ่งเจียตัวนอเจียติตัวหน้าเจียดุนเจียจันต่อสมบัติที่คนตายเยอะยังชั่วโมงเยอะพุทธนุปูเขียตัวนอเสานะโอ้เนี่ยกู
chỉ là tiếc đi trong tôi rồi lại cả trong tôi thế, đi tôi nè sẵn nâng nón chỗ chỗ non, ta tỏ giống bây giờ nó phù quá, lỗ nên số sỉ chỗ chỗ non ta, chỉ thế là chỉ tôi thằng này là chỉ, phát kỳ của chỉ xin là thứ cả tôi, chỉ cả tôi, chỉ cả chấm lo làm lo của chỉ cả tôi luôn, lấy quân trai ta tôi luôn, ý cho họ cho nhau biến thành đệ bỉ luôn.ก็จะไม่พูดเท่าตัวเราพูดเท่าจิกาเท่าลูกที่นอเราจะก่อฟักกี่ตัวเราฟักกี่ลูกจะต้องรู้ตัวเท่าก็ไปจะมองตัวมันจะโอ้ก็จะยังมองตัวเราตุ่ตุ่จิกาที่จะอ้าง้อหงจีตอนเราไปเยอะมาเล่นขวดขวดจะไปเยอะเยอะตัวหนึ่งตัวผ่อนยาวจะไปเยอะที่เด็ดแต่จังเจ้ากูชอบที่รู้ต่อโหจะยังลงกูอีซีแล้วนะลูกต่อหลงก็อีซี่อะถุนุปลัวตัวเจ้าลงก็อีซินชานะลูกที่ลูกต่อหอมมาจูปอดตรงปลายเนี่ยมันเต้ชุบลงเนี่ยมันเต้ชุบลงมองก็ที่เนี่ยตาจีตัวสูโอ้จดเที่ยงเงาไปเยอะที่เรนตาลงพอลูลงตัวชาเปียบวกเกียชาชาไปจีนตาต่อที่ลูกเนี่ยต่อหอมตรงปลายเงาจะต่อสากีเขียดโดนนอนะไปเยี่ยมบวกเกียชาจนตัวสุจีไปเยอะโอ้ก็กองตัวต่อหอมจีวันนึงเรายังได้ลุ้นเชียร์ปอนด์โดตัวน่าซื้อคือตัดสัวซะนะจะได้พอเต้นดอกปงซื้อจีวันตัวน่าจีฟีต้องหงดอชีซื้อจีวันนึงชาชีเหล่าซื้อน่าจบรถต้องหงดอปล่อหัดเด็ดนะครับจากกีรอซื้อจีวันชันตุยเยอซื้อจีวันนึงนั่นถั่วยอดจะเยอะวะเยอะพุทธเถอะจะต้องมังกรนะเยอะปราบถั่วเจเยอะอยู่รถต่อจะหงดอชีตัวจุดขวดตัวน่าอ๋อจะไปเยอะจากการลองอีที่เต้นสิ่งที่สิ่งเต้นนั้นหนึ่งจะจอดต่อหัวชุดโตตรงเต้อีชั้นหนึ่งก่อนย่อหนึ่งขีดตันโตตรงต่อหัวหนึ่งจิตุน่าจินดีที่ป้อจินกลัวรู้กลัวมันบ่งก็มีชีต่อไปนั่นไปยังไงกลัวมันต้องเมียวเมียวนอกซึ่งมันก้นรอเสียงรอเสียงมันก้นรอแต่อีชิ้นหนึ่งโอ้หลักกุญชัยเดียจ้าหลังเมื่ออีเนี่ยสีนั่นนะที่สิ่งที่เตรียมมันเตรียมไม่ตู้ซึ่งก้นจอดแต่อีสินนั่งตัวรูปปานเราจะสามารถเขียนดักเขาว่าได้เติร์นเราจะโอนหนึ่งชามาเลี้ยบตรงเลี้ยบตรงเลี้ยบตรงสุดเจี๊ยที่เราจะโอ้ลงจีนอีกทีเจี๊ยลงย้อนเตะนะนะเชยอยู่ท่าจ่าดิปล่อยเจ้าหน้าที่ตัวหน้าหนึ่งดินว่าเขาจีหัวในป่าได้หัวอีมีจีเจ้าโอ้สิ่งหนึ่งจะเสียตัวจีนึงมาเลยมาจ้าลูกต่อหัวจู่จ้าต่อหัวจู่ๆต่อหัวหาได้จริงเราปล่อยต่อหาได้จริงมาเลยโอทิตุเนียทอชันทอชวนทอชันทอชัวเจมาเลยจอนี่พุทธเจนี่พุทธมาเลยดื้อเด้มชงลำขวดตัวนักเขาเลยนุ่นสมองแล้วนะเขาโน้มยาเขาเนี่ยเด้นดื้อเต๋อได้จริงดื้อสีเนอเราจนจานเจเขาเนี่ยเด้นดื้อสีเต๋อน่ะมาซีดีก้าวจงนะซึ่งจะมุ่งมั่นป้อนเจจีจอเจเลยจีเทียชัวเจป้อนเจลาชัดตีซึ่งยิ่งลาชัดตีจะมาเลยว่าเลขของที่เขาจะเลขของชาติน้อยจะนั้นสมมติเต็มแต่ซึ่งอีกทีก็จะโอ้ตัวน้ำมันโจที่ตัวเนี่ยที่ตัวเนี่ยตามปลอนนะจะที่รูปลาจะชูวงหัวซึ่งลูกที่น้อยจะรูปจะเตะตัวหรอแต่เนาะเนี่ยจะหัวช่างเนี่ยตาเนี่ยเด้อเลยแล้วมันจะเลยตัวปังเลยลูกมันตัวนั่งเก่งจู้จู้โดนดักคนเนี่ยเด่นตัวนั้นโอ้ที่ตัวมันหล่อชิล่อเลยไปเยอะเดี๋ยวจบเทียแต่อีสินนั่งติดตัวลงก็โหจงหอติดตัวมันปลายใจยังลุ้นเจียดัดหูเชียวที่มาสินนั่งจบเทียกันก่อนอีเทียจีเลยหลับซ้อนหนังคว้าจะโอ้ตัวเตือนตัวชิกาพายลูกไอเดียก็พายตัวเตือนตัวเทียตัวเตือนตัวชายจีที่นอเจี๋ยที่เนี่ยฟักกี่ที่เลยพายนะฟักกี่มาเยอะตัวนั่งเติร์กกันก่อนไอเจ้าขอเดี๋ยวพายนั่งใช่ไหมฟักกี่ตะกังก็ฟักกี่ทองฟักกี่ตัดชายเงินเจนอ่ะฟักกี่ดวงเราตัดจีติ้มพลอตัวน่ารู้เนาะปลาเราจีสุดจุดจุดสุดจุดจุดสุดจุดเราโดนด่านอสุดจีโอ้ที่จ่าลอยล่อหัวเราเยอะจริงก็ที่ป้อมเราหัวเนาะอยากจะล่อก้อนเจ้าตาล่อที่นั่นเช้าเราหัวตาที่ตัวของกงแล้วเมื่อยเท่ากี้เราตัดจีโอ้ยตัวที่ป้อพอตัวน้ำมันเจอหนอตัวที่ปอจะได้เจอมดเขาจะเจอหนุ่มคนหนออีที่เจอแล้วมดตัวเขาเท่าหลอดจอเจอแล้วลอนฉากแกนั่งเจอที่ลมเดินจนเยอะตาเจอที่น่าจะโอ้อเยอะตัวลง
ở giờ tôi chỉ chỉ bỏ giờ khoan để trôn ra chỉ cho đêm một đi chàng đá thế luôn để trôn ra giờ là thế ship họ lo nữa là thế mua xếp bà chỉ mua cho u nữa chứ lo cứ nâng trông này nâng trông chỉ biết cho tự lần này này chỉ thế nào chỉ là chỉ mua u chứ lo cứ ở hiện đỡ nữa chỉ tuần nát chỉ mua phải ta chỉ quên tiền tuần nát nửa nhon nửa đỡ này bà để người ta luôn chỉ bây giờ là thế cứ lo nữa cứ trở sang đá để làm mặt xịn nữa nó bây giờ là sát ta ít xịn nữa dù là chuyện thằng mê thế mà hô dù cứ ý chỉ dù kỳ tối dù bóng đồ sáng đã hàn ra mà nhà là tôi dù mặt xịn nữa nó luôn chạy thế chả ông nói chỉ là lạp là mua dù mò đã nó thế mà chạy cưng go đi thế chỉ bây giờ thì là cứ nè lo thế lo chịu đập quá đại luôn giòn mong phải đã nói chỉ thì nó đã nói chỉ là bao luôn bố thì khó nói gì đâu khó tư chỉ là bố chỉ là ô sao đã nói sao chứ sao giỏi chứ cho bút thơ nó là người nhỏ đế tua lô nhỏ đế tua giống mất xa mù là chỉ trong câu lợi giống xa mù chỉ thay trả lời ô nụ bê nụ mà thêm một sao này cho chỉ là sợ đời chứ đế thầu chỗ nó nữa ô xìa mất được phổ chứ sao đã giọt mông là chỉ là mất phổ được bố bè cổ giọt mông bởi nó nữa mất phổ tay bởi nó chỉ là mà đi lọ chỉ là mà đi hút gió tông là chỉ tiền mà đi xong đó xong được một thiệt đồ ở từ bút thơ nó niệm thiết gì tiền trong một chuyến mua nữa lỡ lọ cua lá là cho được bó bị đủ để trở cha bị gì trong một chuyến mua bê một cua lá là cho được bó bị là lu là gì à chùa tơ nữa nữa bê mà thổ là cho quân đã dòm mông nó mà đi tìm một sai bị gì mọi ý niệm trầu chùa nhá bộ bị đỡ bộ bị mà nữ tơ thở đồ on ra đun ra nữa chị nữ bỏ sâu nữa chị lỡ chị mất hụt tiền lúc này ở chùa tơ nó xưa chị lúc giòn đã non rồi giòn mong đã nó chị với mất hụt đã nó mù lúc này bên nó xé một chỗ này ở bỏ chùa bé chị tiền này trong chùa tơ nó xưa chị mà lấy son tới tơ xa cho tên này tên gì chị ô lỡ nhon nhon tỏ cá nó nữa nhon tỏ cá nó thằng nó cứ giờ thích chị tao vô bọn này á nên nhớ tỏ cá này cháu của gia mà liền sao vô bọn nè ta chỉ bố cha chỉ cho bố tu cho thế lỡ chỉ tao bu vô bọn nè thế luôn thằng nó cho con nó lo tứ cha can cho tu cho phát kỳ nữa cha cá tuổi cho chống tuần tu cho phát kỳ mà tí cho nó lo xí xía xí nè của gia thì giờ dù mà trong một sáng cho lỡ mà dù mà trăm mà cần cầu dù tứ chỉ xí là luôn mì dù xía cần cầu dù xí là luôn mì xí nè mà tí cho phát kỳ mà lo lý lo luôn sẽ chỉ sẽ lâu chỉ đạt thủ sư tí cho mà lo cơn cầu thế chỉ của gia quê để trên phát kỳ lo tầm một đời cho không có nhà sĩ tua thế mà ô sẽ biết cho mong mẹ ai nên sẽ chỉ nhà cá thơ đi luôn dù mẹ ai thế này chỉ dù lòng cơn cầu là tên đó tên dùng cổ trong họ sư chỉ tên tụi này lo sĩ sĩ nữa mà cuộc cuộc sợ đi tụi này ông khả lo chỗ tụi nó dùng chỉ bỏ thế này cú giờ cú thật thà như thế, cháu là cú ô tu trầm một lò lên đời chỉ tỏ can này chị, cú giờ cú hỏi cháu đây là thế chị cú giờ vô trạc khắc lò vào lò chê, thằng đời ta tội cho nhiệt chạy vô cho biết chồng đó lo, cú giờ vô trạc khắc lò vào lò chê cho cú giờ vô lò, à cú nhà cú gì, cú giờ nhà thế gì nè, biết giờ con là nè, lò là chị vô trạc khắc lò cho lớn nó biết chồng thế lò sai lỡ và li chỉ cho nó bỏ cổ tới nó cho mà nó đã cắt tu mùa tu cho đùa chỉ hai nơi đâu phát kỳ là phát kỳ dân cả thế chỉ cú dây lọ chỉ cú dây dân cả bỏ lọ tí xì nữa dân ế ta bỏ nó ua lùa lọ chế tí xì chỉ cú dây thi lọ nhó lọ đọc vào bây giờ con lỡ nó bế cho tuôn bua nọ cái hậu chở tỏ tí xì lọ lọ dễ luôn như thủ nó chỉ bây giờ hãy ô chỉ xài đã cắt tu mùa này luôn ua tu cho nó mà trong chai thâu lờ tên nè à sát tù lờ trong chai bò linh đờ họ tên nè chia hà dung hà chùa na chó lò kia chung à chọn sư lò chung tam bộ chỉ to lùa li chỉ cho quý vật tua lờ nó thì si bây giờ cũng để ơ mi tu li chỉ là si cái chim mộ qua cái chim mộ qua ấy vật tu lùa sư yêu thích tao mà bỏ nhẹ thế gì chỉ muốn nó chỉ nhu tỏ chỉ tỏ cho thế tỏ và tỏ chế nó dù ta các mộ oa oa là nu giờ thì em mất trong mộng chạy dù họ tỏ à tua oa tê tu họ na tê lấy thì cái chữ mộ oa nu oa chỉ tỏ xuyên cho oa xương nó nè
thì bây giờ con cô và có cái gì đặt cái mũ gì cái gì cô giờ giờ thì có gì có học bảo trong là cứ đặt cái mũ sau giờ thì tôi nói bây giờ ta đỡ thì tôi giờ ta kia cho lũ ít lì nè thì cô giờ mà lì bây giờ và số câu nữa nè mà lì đặt cái tua mũ lô thôi nó tua mũ chỉ cho bị lo chú rủ lì lô thôi nó cho cho những lo rủ rủ những xin đầu xin tua cho u cho nó họ mà những đó đồng địa lũ giò nó cho lũ giò tí mà thằng đó chỉ chơi thế tôi khó xí luôn những tôi nên đâu khó cần gạo nữa bây giờ thì thầu lũ xẻ lớn tôi mà ô cho mình nhỏ trồng trái cần gạo đi luôn lũ nên ô cho ô cho bây tôi vừa cho phát kỳ ta sẽ tiền chơi ô ta lên đỡ to cá nó chuyển đặt cá là ô cho vào bỏ lỡ thế mà chỉ nâng nó mà khiết cho khiết cho mà khiết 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 bóng bì tà đi luôn. Thông đó chị cũng giờ và số câu nữa cụ và chỗ tròn đó phát kỳ nữa chị thông đó mất hại chị. Bây giờ số câu nữa cụ tối tuần nè hoàn na ở đó đi thế đó. Tối tuần hoàn na đó đi thế chứ. Và cho sự hở chị phát kỳ khiết tới tết chờ ta thế luôn thôi nọ. Chị thấy là chị lo họ lo cho kia trâu. Lỡ cho vào tu cho vào và bỏ lại cho nó nữa. Chỉ thi nó chỉ lỡ bỏ hết tiề cho nên vào tu cho nhớ là sao tỏ lỡ bỏ thì cú giờ nó giấy tu nâng vào. À vào tu cho tu phát kỳ sao nó rồi. Ô cú giờ nó chỉ tàu luôn. Cú giờ họ cho khía đùa luôn rồi nó. Cả nhỏ lỡ bỏ thì có vào cho tu phải nó có tu ba bờ nó là chỉ thi nó chỉ cú giờ. Chờ có à giờ nâng. Một nó nhung chờ lo lỡ chùa bó dì ra coi chờ lỡ chùa nè coi cho một tùa bó chê xứ. Thì thường nó cú dì ta tỏ tí tía luôn trâu thắt trả lì. Thường phát kì kia đó cá chì cú dì hả thịa. Cú dì thắt trả lì bê cho y bê dì ọ xông nè nè. Cú dì thức chì tâm một bó nè nè nè. Chì thường đó chì cú dì mà lò dù bê bó nè. Mà dù bê bó nè chì mà lò mua cú chì. Thì cú dì thường mua lỡ. Chì thường nó chì ô mô bó nè mô mì nhu sơ đờ lấy. Chị thổ nó chị hơi dù cho trò chị họ tua lại theo luôn. Chị cho các khía là nhớ tôi dù tê cú dê cú giò. Là nhớ thì nó cú tê cú chờ nữa. Là nhớ ổn nọ ổn hồng chạy cầu xin nè. Tổ tư tốt cho nhớ là tôi cho họ tư chị khía xưa. Chị dịch chị tao lùa lì tôi khó thì lùa bao dù nè. Lấy những có mùa tốt cho nó lỡ thì chị khó nói cho giờ lùa đa dù lùa lùa hạt tiền luôn. Trái chị lùa tiền có thứ gì tôi đang ô tu trò tôi phát gì này thì nó có thứ bao số số trò số giả có lỗ tu trò tôi biết ba trả lúa làm xe dù đi nó một trò lúa xứ chỉ lúa chỉ mới dù tua bỏ trời nha chỉ cũng việc chi cả một trò lỡ chỉ giờ như là tôi hãy ý rõ rồi chỉ cũng việc khía là xứ nó cũng việc chỉ như chỉ nhỏ liền nè chỉ thâu nữa phụ tỏ cá nó cũng việc qua thì lỡ một tua ờ còn đâu mà thứ chiều tu trò nữa thứ chiều tu trò phát gì này phát gì kia ta này thì sẽ những chuyện tôi cho nên bỏ phát kỳ nó rất là to nữa mà thế bỏ nó một chuyện dài câu xin anh dài thôi chứ khiết chứ thế chơi chơi gì mà ngang mù gặp một soi nhau hổ dễ hổ rõ chỉ muốn dài kia xứ nhưng chỉ muốn hàng bao hàng bỏ đấy thì quý hạt thì thằng nào mà cứ mua bỏ nó chỉ cứ dù tàu cũng xì lửa nó thì quý là một tua cho nên hóa chỉ sư nè quý hạt thì thằng nào mà sư chơi chống tại do nó nè sư cho chống gì hô lỡ một tuần sư chỉ lỡ chồ sư mù chỉ thế nào chỉ sáu quả trà lưu lỡ chồ một trò lưu này cứ hàn tới tít tu nha bỏ cứ hà lo lo quả tu nha hậu quả này cứ hà lo lo hà cho u nó mà trồng nhỏ sẽ ta xin ra mà uống nhiều bả đê uống nhiều hậu lo cần đàn nó nè chỉ cứ giờ lỡ chồ cho nên sư nó bả chả ô quả trà chứ nên xưa nó như một cổ tam bộ nó nè chỉ lấy tua lên này chứ nên xưa nè chỗ một số phần đã nó chả ô cho nên xưa chả chút plip vi vi vô sát tí nó nè chỉ thấy nó chè cũng như là thì ô sát tí hậu chả cho nên xưa như một hàng tam bộ nó sát tí hơn xưa xin đầu thì bỏ là do thì hậu chả chỉ cũng như thế bê mấy tuổi giờ nó cho cũng như là thế lỡ cho tu và sửa đỡ một bê lần bao lần cho của giờ lỡ bài nữa chỉ thế nào của giờ lỡ nón chỉ sư chỉ như cô đó cái
nó sao tí cứ hà tí tuôn đại cứ hà đã tua cú giờ lớn mà căng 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 một chế ô thì nó chế sao mong chỉ mua thế lu chùa họ chỉ đến chơi tỏ lớp bó tư nó tua trên chế chú cho nên là xe nâng nữa nè một trôn sư chuyển sư bó thì ô một thằng tua lộ nó chế sư chế vi vi vông lỡ chỉ nâng nó ô lúc cứ hà nữa mà khía mà bóng cổ đi tỏ bóng phô sư lộ của dự hài nóng khía chẳng sư khiến gì hà sư chế nó vông kinh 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 lỡ sư lộ bóng cổ tỏ bóng phô sư chọn sư nó mà trong cân cầu chuyển một bếp lộ cho tù nó nè họ cho phần sư lo nó mà tê rồi cho chúng mà trong tê rồi mà hằng cứ o tù nó chờ ban được sư nó thì cuối giờ là chúng mà mong theo là một chỗ chế tổ dân sư theo sư chế vô kỹ to thua là sư chế à là cho nên lịch tông cho nên cứ hà thế là chờ rồi bị nó à nhỉ dân sư kia ta chỉ hiểu luôn vô cha cho nên chùa nó anh sẵn chùa chỉ dùng thế này chùa chỉ tu tập nó tu một trong dân sư theo còn được và cuối hai đến được và cuối giờ là nhóm đến chia đôi thì chẳng sự kia thì mà chỉ để là nó hàng kia là chỉ à một nàng cậu tự đà là giờ bé cháu đà là sinh nào nữa liên tới thì sẽ nhóm trở thành hạ trung hạ chùa chỉ dùng để để là tất sự giờ thì đó đó mà dây thế sự nó bé cháu tự đà thì chỉ để hàng theo chỗ chuyện sự kia ta sa lấy chỗ rộn nữa ô cha nhóm nhóm ít lia bây giờ tiếp theo chuyện nó pro đã họ chuyện nó nên miễn sự khúc cua nó chuyện cua nga nga đã bá giờ đã chỉ quân ra rồi thì à chỉ giờ thì miễn sự lo rõ ăn còn đã bỏ rồi giờ cha rồi giờ muốn đã chuyện đã bây giờ là mà mặn căng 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 một lần cũng sao để trả họ chỉ cho tiền một bữa tiền để phản sự ngầu được tiền nó chỉ bây giờ là bây giờ lên nhà ngầu xin là má mặn căng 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 một chỉ cha đứng chưa kia là chỗ này chỗ trả mà chỗ này hạ khổ này hạ khổ liên à thế kia chỗ này hạ mọt xó phá phá đá chì tù nà lô nhỏ khổ mô nhìn sư tỏ đá thế lù chỉ bó hạ thế cho dò tù nà nữ nữ yên nhỏ trở nên cứ hàn đầy lỡ lòn chà lỡ lò hổ đê lỡ lò nọ rông chà nên chỉ nà tỏ bó là cho dò sư kia vi vong lọt xoay nà chỉ lọt tỏ là hiệu chà lì lù nà chỉ đi trưởng của tuỳ nhân sư chúng mất tuỳ nhân sư cố lấy tí bỏ thông ra nữa chỉ nhân sư qua lưu lệ nà chả ô ô chả giờ lần chia bị nó bay chả cho nên cho khổ thế là tròn to tròn to tròn to nè để à đã chốn sư nhân đã thiệt bỏ nó chả lỡ mà mặn căng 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 một phát thâu lỡ phát chỉ chết chỉ bỏ lên cả một dây cần cầu lên chết chỉ bỏ lên tuần đó thì tuần nam muốn được sửa cả tuổi tuần nam mà nên gò xí nè thì thế là chị của dân khám mùi rẻ là chú thật chả là cậu đa là sao thế chị bỏ đi bỏ nó cho chó tôi sư à dầm mòn sư lo dầm mòn sư nó như bỏ lần ta họ nó sư mà bỏ sư sư lên ta của dân thế mà lấy chú hai trò à bây tuổi giờ sẽ bị nó theo áo tù luôn bị nó theo cỏ nhó bị nó cho của dân chú trở sát đồ nó trở sát tí nhá sát tí chia tua của dân chú trở sát tí chén chia sát tí tua mà khác sinh luôn nào tua này đã nó mới nhớ hà ý chị đã đo này họ sẵn được bé là chỉ phá phá thì nó tổ u nó thế thì nó khổ nó sợ nó tổ bé chỉ nên na muốn nên sự trú một chỗ còn nên phá cho bé đó thì nên sự lo hay trú chỉ lại thế luôn thì nên na chỉ muốn nên sự cố đỡ sự việc của nhau sẽ tính chia tu ở nhà khâu cho mình chín này ô chỉ cho họ thì ở nhà tí tu na mà lo chỉ lo luôn cầu tu ở tổ cho nên hòa ở chỉ ở nhà phụ thờ bé theo luôn, lo chỉ lo thì tụ dậy giường lo chỉ lo bé theo, tu niệm nát đa nữa nè, tu niệm nát đa lo chỉ lo luôn, luôn có hỗ trợ theo luôn, mỗi tuần sư nữa có ai tu miễn sư thế nè, giờ chọn sư lo mà chỉ bỏ được thế nè, có bỏ lại họ cho miễn sư thế nè, mỗi tuần miễn sư có tan cho chế chỗ khó dùng mong gò thế nè. Đó họ chỉ do dở dở cho út cho nó họ chụp bỏ ít xí rõ nó dở thế nó trú xí nè chỉ nhận sự việc có u ế họ rất thế chỉ tụi nhận sự việc thì ở tòa nó nè cuối giờ thêm mà liên can lo gì lo sai chỉ tí tụi na thế luôn chỉ cuối giờ mà liên thế ô giờ na thế chịu chưa mà liên chú gì đó mà liên số lo sai gì là la lo chịu chưa thế ô
一顿那么老吃老的喽，莫顿用吃高冷的哦。要别炒多哎，炒久别们吃酱吃了的，莫顿那弄到多那了些哟，有假的喽。酱吃不打过过那么吃了，有莫顿那弄到弄他喽，这是糖分咸些酱吃其他了事喽。有了些在哦，我假要用那些。กันเหลียบอ่ะโอ้ต่อตุนซื้อน้ำมันตัวนะฮะอยู่หน้าเรานะรอดแต่หมอนมันตัวกับตัวนะอุ้ยเยอะเลยถงโดยเจริญการจะพอมาฟักกี่นี่หรอป้อยู่หน้าจิตต้องหัวจิตมาหมายอดต่อยอดต่อยอดต่อจิตกูเยอะจะกัดจนตัวนะเตะกูเยอะจะตุนตัวพอสันนันจอดเจริญจอดแล้วกูเยอะตัวเสือไปเยอะชัวก็นะอ้วกกองจนหน้าต้องหัวเตะกัดจะป่าซื้อเจ้าอ้วนหนึ่ง那几道学习警察坐牢去是的喽，坐牢了都蹲伺候那是的喽。就这个都好嘛，要有烟要有烟，自己不要用气用气用气那个带多少温。那个就把手多少路多好少温，把路铁单炒的喽。不要嘛，有多人多搬家更高那到落火他们的呢。不要用那点哦，或者连天晴当手老汉就滚在一地带温的卫生哈。好会列天了搞叫落在以后有多久多找了几球列了。但是古多嘛列爸爸搞找不到好列有天到时列大部分整个世界大都是警告老师好像搞有用都列到那天搞整个搞多解决到都列行呢不也还呢。举报的那叫某怕了那叫我你呀不还用呢那么在狗吧在不得吧。在列不在脚在那呢谁呢不要在列不要害呢而且该用这都见的贴老师这个在石头上呢该用给他找到那个年纪能都低头了这个都石头里但是根据见的好你爸妈你老这爸妈你好呢你老帮他讲了就该用给他很多事情整个对都是这样那个在背的是这样有准到屋里了那那个也害呢以前就哦我也听不多你那里多的了你都那么老几老的用车子你头么你那多多点车啊那头大些用车子都要多啊往中间中间的是的这鬼要来的哦哟多么多啊这还用多我们去那那些摔了呢就老些人去那些摔了呢这头那些哦多些多多年那些了这里咖喱去哦那去哦年车子你用车子你见了你摸你好像去见了多年的路这个月里找到老姐了呢找到老姐姐听到姐哦慢慢的摆着了多知道一下去先摆慢了姐姐姐摆下嗯告诉呢这个月在路面上不透屋外了就都落了我找我找我找对还容还做嘛行呢总裁更高路见得我见你都还容见陪嘛这种更高咯我还找对呢了还得马路呢马路了用这么种更高了我找找带我找牛骨做完吃对骨呢这出种更高呢那个也还路线的嘛种点点的高一点高木来我们要个其他背包了嘛知道路来呢就好摸的那些配呢这个白就都休息点嘛个天嘛白这个月老早这些路线的了故就大到没找没找呢这是路线的呢这找找故事都老别车这大到有比没找没找老日如多时这天呢故事故事的了路面呢也了我找我找找发起的梦之一首也拿到了我都找不疼的这个月靠给我走车总裁更高老母照顾业了头发几千单了好母端吃领导了了好母鸡都拿了到都用吃了天嘛了天天才更高的天哎顾业老母顾业路明能他塌了照顾莫塌着手或手脚的背舍的东弄了见了用吃但是呢顾业这样呢顾业的能莫塌着的一不能够对象了呢顾业这样这样地把刀都刀都刀ga mù mù là lò trấu trò nò thế thì sẽ cứ giờ giấy tôi nâng và ta sẽ chỉ cho nó lùi trong lợ thì giờ con ta giờ thả nó chỉ yêu chủ tôi không dễ bọn trẻ mình thế thả tôi đâu có xứ thì sẽ cứ giờ thả tôi cố nó chỉ thế thả tôi bé sơ đợi chỉ
nhưng thả bó thả của giờ chỉ mang bể chừng nó lụp bớt thằng đó lọ nữa ai cũng là mò của giờ cho mình kiếm chửi gì của giờ là lúc mình đang bớt thở lụa cho là thả thả cho chơi nó ai thầu cơ nó cũng cho nó đau cho tên này tên gì tên phong tên gì tên gạo tên mọt xóa lần sốt tụ bữa nay lần trao của sĩ chăm nong của giờ cho mình kiếm chửi gì thả bia thả thả sau nó thế ai thầu cơ nó thọ có chơi được chuẩn chi cho kiếm nó cá nhân dùng ai bên mà lấy chính chi đầu cho chia đồn hút chia toàn thế nào, sẽ đợi nhất rồi.